بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан риба гьабизе хӀарамаб букӀиналъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана риба гьабизе хӀарамаб бугин абун, гьелъул баянги дагьаб цебе рехсон анин абун, гьеб рибаялъул тайпаги ункъо тайпа бугин абун, тӀоцебесеб риба фадлин жинде абулеб гьеб бугин абун, гъоб кӀиябго хисулеб жоялъул, ай кӀиябго бичулеб жоялъул цояб жиб цӀикӀкӀин, ай рехиараб рехиаралъухъ бичулеб бугонани, гъоб риба кколел жал, ай рокь рокьалъухъ бичулеб бугонани, гьеле гьеб кӀиялъулго цояб цӀикӀкӀанани, гьелда абулела риба фадлин, тӀокӀлъиялъул рибайин абун. Гьединго кӀиабилеб тайпаги нехеца цӀалана къардалъе жо кьеялъул риба бугин абун, къардалъе жо кьолаго шартӀ абулеб буго, гъоб къарзалъе, ай налъидае жо кьолев чиясе пайда букӀинейин абун, ай гъоб налъудае кьураб жоялда тӀадеги досие пайда кьезе абун, гӀарац кьуниги тӀаде цӀикӀкӀун, щиб жо кьуниги, гьелдаги абулела налъудае жо кьеялъул рибайин абун, гьединго риба ядинги бугин абун, гьеб бугин абун нехеца цӀалана, гъов бича-хиси гьабулев дов кӀиявго чиясул цояв доб бича-хиси гьабулеб мажлис бакӀалдаса ватӀахъе вугин абун, кодоса кодобе гъоб кьечӀогун, ай риба кколел жалаздасан нехеца цӀалана, кодоса кодобе кьечӀонани, гьеб мехалъ гьеб риба букӀунин абун. Гъоб ролъ ролъалъухъ бичулеб бугонани, яги ролъ пурчӀиналъухъ бичулеб бугонани, гьеб мехалъ нехеца абуна шартӀ бугин абун цо мажлисалда, ай бича-хиси гьабулеб бакӀалда кодоса кодобе кьезе кколин абун. Гьединан кьечӀонани, гьеб кколела риба ядин жинде абулеб риба. Гьединго заман цӀан риба жинде абулеб рибаги букӀунин абун. Гьеб бугин абун, гъоб кӀиябго бичулеб жоялъул цоялъулъ заман цӀайи, заман цӀазе бегьуларелъи риба кколел жалазулъ бича-хиси гьабула бугонани, гьединан заман цӀанани, гьелда абулела заман цӀан риба абин абун. Гьединго нехеца цӀалана доб риба кьеялъул мунагь нахъе чӀваларин абун, чара гьечӀолъиялъе гӀоло босулеб мехалъ налъи абун жо, гьеб куцалда чара гьечӀолъи бугонани, гъос риба абун гуронани, налъида жо кьолеб гьечӀонани, гьеб мехалъгицин Зайнуддинил мугӀалим Ибну Зайядица абунин абун, всё равноги мунагь букӀунин абун. Щайгурелъи гъосие нух букӀиналъе гӀоло, налъи абун жо босарав чиясе жинца гъосие нахъе цӀикӀкӀун кьеялъе, назру абун тӀаде босун, яги жинца гъов гъолда бетӀергьанлъун вахъинавун чӀобого кьун букӀа, сайгъат гьабун кьун букӀа, садакъадай кьун букӀа, гьединан гьабизе нух букӀиналъе гӀоло риба кьеялъул мунагь гъосаса нахъе чӀваларин абун. Амма Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунин абун нехеца цӀалана, мунагь нахъе чӀвалин абун, гъодинан чара гьечӀолъиялъе гӀоло къарзалъе жо босула бугонанани, гъосги кьолеб гьечӀонани гъоб риба кьун гуронанани, ай нахъе цӀикӀкӀун кьун гуронани. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: فائدة وطريق الخلاص من عقد الربا. Пайда бугеб бакӀал бугила гьаб. Риба гьабиялдаса хвасарлъиялъе бугеб нух бугила: لمن يبيع ذهبا بذهب أو فضة بفضة أو برا ببر أو أرزا بأرز متفاضلا. Гьеб рибаялдаса хвасарлъиялъе нух бугила гьев чиясе, жинца месед меседалъухъ бичулев, яги жинца Серебро сереброялъухъ бичулев, яги жинца ролъ ролъалъухъ бичулев, яги жинца пулав пулавалъухъ бичулев, тӀокӀги абун, ай, гъоб цӀикӀкӀун цояс кьезе бегьуларевлъидал, ролъ ролъалъухъ бичулеб бугониги, месед меседалъухъ бичулеб бугониги, кӀиязулго цояс цӀикӀкӀун кьезе бегьуларин абун нехеца цӀалун букӀана. Гьанже гъодинан цӀикӀкӀун кьун бичулев чиясе нух бугела рибаялдаса жив хвасарлъиялъе, بأن يهب كل من البائعين حقه للآخر. Нух бугела гъосие жив-живас, ай бичулев чиясги, босулев чиясги, ай ролъ ролъалъухъ бичулев чи вуго, кӀиго чи, гьеле гьел кӀиясаго жив-живас жиндирго жо гъоциясе чӀобого кьелила. Дица дуе гьаб ролъул 10 кела чӀобого кьуна, гъоциясги кьела асие, дица дуе гьаб ролъалъул 75 кела чӀобого кьунин абун. Гьеле гьединан месед меседалъухъ бичулев чиясеги, гӀарац гӀарацалъухъ бичулев чиясеги, ролъ ролъалъухъ бичулев чиясеги, пулав пулавалъухъ бичулев чиясеги тӀокӀ абун, ай цӀикӀкӀун кьун бичулев чиясе гьединан рибаялдаса хвасарлъиялъе нух бугела. Ай бичун босулев чиясги бичулев чиясги цоцае чӀобого кьеялдалъун. أو يقرض كل صاحبه ثم يبرئه. Яги гъозул щивас, ай бичулев чиясги босулев чиясги жиндирго гьалмагъ, ай бичун босулев чи вукӀа гъов, бичулев чи вукӀа гъов, гъосие жинца бичизехъин букӀараб жо, ай гъоб ролъ ролъалъухъ бичичӀогун, гъос гъосие гъоб ролъ налъи гьабун кьелела. Ай дица ролъ кьелела, цоги чиясухъа ролъ босулев чи вуго дун, мисалалъе босун. Гъодинан босулев чиясе дие нух бугела, дица гъосие гъоб ролъ налъи гьабун кьела. Ай ролъалъул 10 кела налъи гьабун кьела, гъос диеги налъи гьабун кьела, 15 кела, мисалалъе босун. Цинги жив-живас гъоб жиндие кьезе бугеб налъиялдаса вацӀцӀадавилел. Дица дуе гьеб чӀобого танайин дицги абила, досги абила, дица дуе гьеб чӀобого танин абун. ويتخلص منه بالقرض في بيع الفضة بالذهب أو الأرز بالبر بلا قبض قبل تفرق. Гьанже гъоб рехиараб гуреб жо босулаго, рибаялдаса хвасарлъиялъе нух бугела, къардалъе гъоб кьеялдалъун, ай налъи гьабун кьелела. Мисалалъе босун, гъоб пулав бичизе къварагӀун буго асие. Асинги гъоб пулав гъосие къардалъе кьелела налъи гьабун. Гьанже гъоб пулав ролъалъухъ бичулеб бугонани, нехеца абуна, кодоса кодобе кьун гуронани, кӀиявго чи бича-хиси гьабулеб мажлисалдаса, ратӀалъилалдаса цебе кодоса кодобе кьечӀонани, гьеб риба бугин абун. Гьанже гъосие къварагӀун буго гъоб кодоса кодобеги кьечӀогун, гъоб мажлисалдаса ратӀалъун хадусан гъодинан кьезе къварагӀун буго досие доб. Гъодинан кодобе кьечӀогун гъос гъоб кьезе ккани, гъосие нух бугела, гъос гъоб пулав, гъов жиндихъ ролъ бугев чиясе налъи гьабун кьелела, дос цинги гъоб налъиялъул бакӀалда, гъоб мажлисалдаса ратӀалъун хадусан, гъосие гъоб налъиялъул бакӀалда гъоб ролъ кьелела. Гъоб налъиялъул бакӀалда дица гъосухъе налъи гьабун кьун букӀана пулав, риба ккечӀого букӀине, гъоб мажлисалдаса ратӀалъун хадусан кодобе кьезеги букӀине. Гьанже гъодинан ккечӀого букӀине, дица гъосие налъи гьабун кьелела гъоб пулав, гъос цинги хадусан гъоб ролъ гъос кьезе бугеб налъиялъул бакӀалда кьезе букӀине, гьединан абилила. وحرم تفريق بين أمة وإن رضيت أو كانت كافرة. ХӀарамаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, батӀалъи гьабизе гъаравашалда гьоркьобги, гьей гъараваш жий рази йигонанигицин ратӀаризе бегьуларила, гьединго гъой гъараваш кафурай йигонанигицин ратӀаризе бегьуларила. وفرع لم يميز ولو من زنا المملوكين لواحد. Нехеца абуна, гъаравашалда гьоркьобги батӀалъи гьабизе хӀарамаб бугин абун, гъой разияй йигонигицин, жинда гьоркьоб ратӀалъи гьабизе жий жиндир химералдаса, амма гъоб химерги жеги мумайизалъул, ай хьикӀабги кошабги батӀа бахъизе лъалеб соналде бахинчӀеб, химералда гьоркьобги, гъаравашалда гьоркьобги, гъой рази йигонаннигицин, гъой кафура йигонаннигицин, гъол цоцадаса ратӀа гьаризе хӀарамаб бугил. Дир йигонани гъараваш, гъой гъаравашалъул химерги буго, жеги гъоб хьикӀабги кошабги батӀа бахъизе лъалеб соналде бахинчӀеб. Гьагъаб химералдаги гъой дир гъаравашалда гьоркьобги ратӀалъи гьабизе бегьуларил, гъо ратӀа гьаризе бегьуларил. Гъаравашалъул гъоб химер жиб бугонаннигицин зиналдасан лъугьараб. Зина абун лъугьараб гьагъаб химер гъой гъаравашалъул бугонаннигицин, гьагъай гъаравашалда гьоркьобги доб химералда гьоркьобги батӀалъи гьабизе хӀарамаб бугел, ратӀа гьаризе бегьуларил. Амма гъой гъаравашги гъоб гъолъул химерги цо чиясул бетӀергьанаб бугонанани, цо чиясул бетӀергьанаб жо буго гъой гъаравашги гъолъул гъоб химерги, гъоб хьикӀабги кошабги батӀа бахъизе лъалеб соналде жеги бахинчӀеб, гьелей гъаравашалдаги гьагъаб гъолъул химералда гьоркьобги батӀалъи гьабизе бегьуларила, гъо ратӀа гьаризе бегьуларила. Гъой гъаравашги гъоб гъолъул химерги цо чиясул бетӀергьанал жал ругонани. بنحو بيع كهبة وقسمة وهدية لغير من يعتق عليه. Нехеца абуна, гъаравашги гъолъул гъоб хьикӀабги кошабги батӀа бахъизе лъалеб соналда бахинчӀеб гъоб химерги цоцадаса ратӀа гьаризе бегьуларин абун. Гьанже гъол сундалъун ратӀа гьаризе бегьуларебин абунанани, бича-хиси гьабиялда рехияралдалъун ратӀа гьаризе бегьуларел. Гъой гъараваш отдельно йичана, гъоб химер отдельно бичана. Гьединан ратӀа гьаризе хӀарамаб бугила. Мисалалъе босун, чӀобого кьиялда релълъун. Гъой гъараваш цо чиясе чӀовего кьуна, амма гъоб химер цадахъ кьечӀо, гьединан ратӀа гьаризе бегьуларел, хӀарамаб бугил. Гьединго кӀиго-лъабго чиясул гӀахьалал чагӀи руго гъой гъаравашги гъолъул гъоб химерги. Гьанже бикьулаго аз цоясе гъараваш, гъоб химер цоясе ккезабун батӀа гьаруна гъодинан, гъодинан гьаризеги хӀарамаб бугила. Яги гъой гъараваш, химерги цадахъ кьечӀогун цогидасе сайгъат гьавуна, подарить гьавуна. Гьединанги ратӀа гьаризе хӀарамаб бугила. Амма гъоб химер бичулеб гьечӀонани, гъоб бичун босанани гъоб химер, гъосие кошезе шаргӀалъ тархъулев горев чиясе бичулеб бугонани, яги сайгъат гьабулеб бугонани, яги чӀобого кьолеб бугонани, гьеле гьединан ратӀа гьаризе бегьуларила. Амма гъос гъоб босанани гъоб химер, мисалалъе босун, цо чиясул бетӀергьанаб букӀине бегьула гъой гъаравашги гъолъул химерги, гъой гъараваш цогидасе росасе кьун, гъосул химерги, гьалдасан лъугьараб гьай гъаравашги, гъолъ гьабураб химерги гъолъул бетӀергьан чиясе букӀун гъой йичун босарал. Цогидав чиясул гъоб химер бугониги, гьалъ гьабураб химер гъой йичун босарав чиясул бетӀергьанаб жо букӀун. Гьанже гъолъул химер гъосие бичанани, гъов эмен кколевлъи дов гъол химералъе. Гъов инсуе заралалъе шаргӀалъ гъов вас тархъула. Гьединан ратӀа гьаризе бегьулела гъодинан, гъов вичананиги, гъов ратӀа гьаруралъун вукӀунаревлъидал, гъосие заралалъе тархъулевлъидал шаргӀалъ. Гьединан хутӀун, амма цогидав чиясе бичун гъодинан ратӀа гьаризе бегьуларила, яги сайгъат гьабун, яги чӀобого кьун, гьединан гъаравашги гъолъул химерги ратӀа гьаризе бегьуларила цоцадаса. لخبر من فرق بين الوالدة وولدها فرق الله بينه وبين أحبته يوم القيامة. Щай гъодинан гъой гъаравашги гъолъул гъоб химерги цоцадаса ратӀа гьаризе хӀарамаб бугебин абунанани, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойила. Щив чи вугонигин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинца ратӀа гьарун эбелги гьелъул химерги, Аллагьасила гьевги гьесие вокьулев чиги батӀа гьарулела къиямасеб къоялъ. Алжаналъур лъугьанани, мисалалъе босун, гъол кӀиялго цоцадаса ратӀа гьаризе ругела гъосие вокьулев чиги гъовги. Гьединан гьабулела Аллагьас къиямасеб къоялъин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъов жинца эбелалдаги гъолъул химералдаги гьоркьо ратӀалъи гьабурав чиясе. وبطل العقد فيهما أي الربا والتفريق بين الأمة والولد. Гьанже гъоб хӀарамаб бугониги гьабунани гъос гъоб гӀакъд, бухьен гьабунанани, ай, гъоб кӀиябго масъалаялъулъ, рибаялъул масъалалдаги, гьединго гъоб гъаравашги гъолъул лъимерги цоцаздаса батӀабиялъулъги, гъос гӀакъд гьабунани, цогидасдехун бухьен гьабунанани, чӀобого кьун бугониги, бича-хисун бугониги, гьеб батӀуллъулила, холила, малъуларо гьеб жо. Ай, риба абунани чияс, гьеб риба батӀулаб букӀун. Гьединго гъос гъой гъараваш йичанани отдельно, мисалалъе босун, гъоб лъимерги цадахъ бичичӀогон, гъолда цадахъ, гьединан батӀа абун гъос, гьеб хӀарамаб бугехъидал, гьеб бича-хиси батӀулаб бугила. وألحق الغزالي في فتاويه وأقره غيره التفريق بالسفر بالتفريق بنحو البيع. Ал-Имамул Гъазалияс, ИхӀяал жинца хъварав, гьеле гьес нахъе регӀизе гьабунила хӀарамаб букӀиналъулъ. Ай, нехеца абуна, гъой гъаравашги гъолъул гъоб лъимерги цоцадаса ратӀаризе бегьуларин абун, хӀарамаб бугин абун. Гьеле гьединан ратӀалъи гьариялъулъ Ал-Имамул Гъазалияс жиндир шаргӀиял хӀукмаби кьураб тӀехьалда жаниб, Фатави жинда абулеб. Гьеле гьениб жаниб нахърегӀизабунила, гьесда, Ал-Имамул Гъазалиясда тӀадги рекъанила цогидав гӀалимчи, гьес нахъе регӀизабун букӀиналда Ал-Имамул Гъазалияс, гъоб гъаравашалдаги гъолъул тӀинчӀалдаги батӀалъи гьабизе хӀарамаб букӀин нахърегӀизабулеб буго Ал-Имамул Гъазалияс, гьединго сафар гьабиялдалъун гъол цоцадаса ратӀаризеги хӀарамаб бугин абун. Ай, нехеца абуна, бича-хиси гьабиялда рехияралдалъун гъаравашги гъолъул тӀинчӀги цоцадаса ратӀаризе хӀарамаб бугин абун. Гьеле гьелда Ал-Имамул Гъазалияс нахърегӀизабунила хӀарамаб бугин абун, гъой гъаравашги гъолъул гъоб тӀинчӀги сафар гьабиялдалъун, ай, лъимер цадахъ бачана, гъой гъараваш жийго тана сафаралде. Лъимер бачана, гъой жийго тана, гъой ячинчӀо. Гьединан ратӀаризе хӀарамаб бугин абунин. وطرده في التفريق بين الزوجة وولدها وإن كانت حرة بخلاف المطلقة. Гьединго Ал-Имамул Гъазалияс гъоб эбелалдаса гъоб тӀинчӀ батӀабизе хӀарамаб букӀин бачанила, чӀужуялдаги гъолъул лъимералда гьоркьобги гъодинан ратӀаризе хӀарамаб бугин абун. Нехеца абун букӀарабхъи, гъаравашалдаги гъолъул лъимералда гьоркьобги ратӀалъи гьаризе хӀарамаб бугин абун, сафар гьабиялдалъун, гьединго сафар гьабиялдалъун хӀарамаб букӀиналде бачанила Ал-Имамул Гъазалияс чӀужуги чӀужуялъул лъимералда гьоркьобги, гъодинан чӀужу ячун йиго, гъоб лъимер бачунеб гьечӀо. Гьаниб буго сафар гъодинан ратӀариялдалъун зарал кколеб гӀансеб сафаралъ рикӀкӀад унел руго. Гьединан сафар гьабиялдалъун ратӀаризе бегьуларила. Гъой чӀужу гъаравашлъун гьечӀонанигицин, эркенай чӀужу йигонанигицин, гъодинан сафар гьабулеб бугонани, гъоб сафар гьабиялдалъун цоцадаса ратӀариялдалъун зарал кколеб бугонани, гьединан ратӀаризе бегьуларила, гъараваш гуронаниги батӀалъи гьечӀин абулеб буго Ал-Имамул Гъазалияс, эркенай чӀужугӀаданги долъул лъимералда гьоркьобги ратӀаризе бегьуларила, сафар гьабулаго, мисалалъе босун. Амма еччарай чӀужугӀаданалъул гӀаксалдейила, гъолда гьоркьобги гъолъул лъимералда гьоркьобги сафар гьабиялдалъун ратӀаризе бегьулела. والأب وإن علا والجدة وإن علت ولو من الأب كالأم إذا عدمت. Гьанже гъоб жеги лъикӀабги квешабги батӀа бахъизе лъалеб соналде бахинчӀеб лъимералъул эбел гьечӀонани, гьей эбелалда рехьон вукӀунила гъолъул эмен, гъолъул эменасдаги гъолда гьоркьобги батӀалъи гьабизе хӀарамаб бугелцинги. Инсудаса гъоб лъимер батӀабизе хӀарамаб бугел. КигӀан эмен гъо тӀадегӀанав вугонанигицин, инсул эмен вуго, мисалалъе босун. Гьединан тӀадегӀанав вугонанигицин, эбел гьечӀонани гъоб лъимадул, жеги лъикӀабги квешабги батӀа бахъизе лъаялъул соналде бахинчӀеб. Гъолъул эмен кӀудияв эмен вугонаниги батӀалъи гьечӀо, гъо кӀудияв инсудаса гъоб лъимер батӀабизе хӀарамаб бугела. Гъодинан лъимер отдельно бичун, гъо дедушка отдельно бичун, мисалалъе босун, лагъ ватананиха. Гьединго кӀудияй эбелги, инсул рахъалъан кигӀан тӀадегӀанай йигонанигицин, прабабушка йикӀине тейила гъой, эбел гьечӀонани гьагъаб лъимералъул. Гъой бабушкалда гъоркьобги, гъоб химералда гъоркьобги ратӀалъи гьабизе хӀарамаб бугила, ратӀаризе бегьуларила, амма эбел гьечӀонани гъоб химедул. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги нехеца цӀалараб гӀелмуялда гӀамал гьабизе, гьелда нахърихьине Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.